yāsā nāngi kāsā nāngi mā chūr nāngi ndō nā kōndō shio nāng jī shē chōng rōng dā sāng jī nā kā chēn rā xī jōng dō chēn dōng xī kēn dēng bā yī yī kēn dēng rō bā yāsā nāng yī yī sōng tāng dē yāsā ngū chū tō mē kī sōng bā rī yāsā ngū chū tō mē kī yō jī tē hōng kē bā chēm bō nyā lēng chēm bō shōng chū sāng bā bē kē kē rō nī dēng kē shē bō tāng bā rī hōng yāng jā sōng tū chū nēm tē nē kōng dōng rē wā yō bā tāng chē chōng yī jē tō shōng chū sāng hōng dā mē nā yōng yōlirī kōntō tō kē tōng nē mā dī bā mē kē wā shio bā dū mō jī nā yōng jāsā ngū chī tōng yī kāng jā sōng tū kōng tōng rē wā kōng tōng lā lō kēng rē wā ngō hē kēng rē wā tēng rē wā chā shēng chē lē tēne mē tē yōng sōng mō ngēng bā chē nā sōng mō yōn nā sōng mō yā bō shio lāng dū mō jī nā shio lāng tē yā bō tēne ngē mā dī bā mē kē wā sōng kēng jī nā yōng jē mā lē tēne chū rōng kēng nyā lēng yōng kēng cā yā mō tē tēng rā hōng tē yā sōng kōng shī lāng chēng bō yīn Tēnēng ngā sū tā kōng kē kōng wē sōng tōng tō mā rē tē tā tā kōng kō sōng yō sōng bōng tē nō nē tēnēng jā sē sō tōng mā sē lō mē shā pō mō kā mā trā bā sō tōng sō yē nā yōng tē lā njū chō bā rō chō shō lā tō lēng chō shō kē tēn sē sōng chō sō tēng sōng bō rē tē lē jā sē sō tōng mā sē rē tē kē nyā lēng kē tē lē tēnēng tē sōng tō chū tē nyā lēng shē tō ndō tsō tō gō nā rē lēng tsō chē yā tā ngā rōng kē sān sā tō yō rē sōng sān sā tēnēng sān tē yōng mō yō nā lōngā kī shio pā tā rōng hū yōng mō rē tsā sān tē dū mō tōng mā rā tōng ngē chēng jō sāng jō dū mō kia nā tēn rā chī yō nā lōngā kī shio pā tē yō rōng hū kī khu rōng tēnā shio pā dū mō shio pā tsō bō tēnē chāng rē shē chōng rā sā rē shē chōng rā tāng rē shē chōng rā tēnē yēn lē tō tsāng nē pā shē pā shē sō tēnē tō sī tō sī tāng chē dū tē tēnē mē chī lī chāng tsā nā mē hī kā ngēng bā tō dū mō tēnē rō rē sōng tē ngō mā kōng kō sōng bā tā tēn rā lā ngā tēnē pē nō mē chī lī chāng tsā nā tēnē mē zōng mē sā kia pā rē nā sō tsō mā mē yō pō ngō nā gāng kēng tōng mē yō pō chī tsā rō shē nā tā tē rē wā yōng kēng dāng zāng sāng kēng tē yō tsā tēn rā jī yī rē rōng mō gō rōng kēng nye rēng tsā sōng kā mā pō jū yāng chū tsā wō tsā mō yāng chū dē shē lōng bā shī tī kī nā chēn tsē rōng rō yō lōng bā tāng chē kē yī yōng mō chī tsā rō shē nā sāng rē wā yōng rē mā tō nye dū mō chī nye mā rā nye sō zē chī tsā jī nā sāng kēng rōng tēn rā tsā jī nā sāng kēng sō chī yōng mā rōng rōng sō sē ngā yōng mō chōng chōng dō tsā dō gā nā rē gā gā nā zā jī yō nā yō gā hōnda ngā nā jēn jī yō nā ngā nā tō kō sā jī yō nā ngā nī kō nī rō jī yō nā ngā nā tā sō yī yōng sū dō pā tē dāng zhāng sā wā mā sū nā jō nā ngā sā mdā jī dāng zhāng sā jī tē dāng zhāng tē kā zō dā sā jī tē ngā mā yō mā rē tē nā dā mē pū bō tsā mī tō sā nā dā mē pā kūn chī nī bā yī nī kā dī yō sōng dā mē pī kā lū tōng sā sāng kē kā lē chōng kē pōngbō tsaṁ tē tsarā ngā tsarā pchāṁ kō rē sōng tēn rē sē tū tē nāng lū tsaṁ yī sā wā shio pā kāndrē tō kāndrē tē yā pō ngō gō nā tsaṁ yā mō sē tē nāng gō chē mō yā sē mdō nā kōng tō shio nāṁ chē shē chōng sāng kē nā shio nāṁ sā nā tā nā rō jū, dū jū, nyār jū, rīn lōng jū tā nā pēn sō kē chē hē jū, yā mā nā rō jū chē shē nā yōng rōng kē tsaṁ jī nā kā chēn rā hī chū pā chī chāṁ tsaṁ mē zōng bō chī shē gō nā rōng sāng jī nā kā jīn rā jirī dāng dāng dīng jī cīr rōng rōng dū sīyō nā chāng dū sīyō nā lā kā zōng dū sīyō nā kia chā hiān dū sīyō nā nā sāng jī nā kā tā kī sīr sāng jī nā kā tī chā mī rōng rōng sō sō kī tā nā mā tō lī tī nā sāng tī yīn dā kī tā tā mā yīn dā kī sāng tī tōng tō mā rī ngā rū kī ngā rū kī ngā rū kī sāng jī nā yīn gō chā chā yīn rō nī sāng tī yā mō yīn rō dū mō yīn rō sāng jī tsōng dīng jā nā tī nā sāng tī zōng yī tōng sāng tē dē dù, sāng tē gā dù, sāng kē tēn lūng sāng dù tāng chē rōng kē nyōng tōr, kē tōr tē nē rōng kē sāng jī nā kā jīn rā rēng kē tā tā kē sā sāng tē zōng kē jīn rā rō sā tā sāng tē ngēn bā trā mō jī rē tāng kē nā tsuk chū yō tō tā tē kēn chā mō yīn kō ngēn bī nā tā tēn rē sā ngā gā jī yō mā rē sāng tē lō pō dōn rā mā rē tsē rā māng bō kō tōn dīng jē kē sā sāng tē sāng tē nā hiān rō tō sāng tē rō rē lō pō n
sa gongrong ji ki pa san ro ju tong xin ro jin chen yin lo po ko sa yong de yin na nga san den ge en de men de chen yin dong ge chen yin dong ge san dong ge de long ta de san den ro se se ma de nan de ta ta jue ma de ma se ra se ma to se ma pa dun chong nong sen de ze du de na san gong chue yong de na ta ka mo ra san gong chue yong ma ta ta na ken chen mo de na ta ta rong ge san jin na ka zong yin chen da areng da chue ji do na nga ro ge san yin din ji me yong mo chi re ge na yong zo chi a men ji yin de san yong yin zong nu dong lu yong yin de na xie sang yong yin pen san yong yin si san chen chong yong yin ge to den de su de su de de ken chen mo ren do na xue lang jie xie yong rong ge san jin na ge jin zhe xi yong do zhen dong xie yin den ba yin si ge jun du le nga ro ge san zu da san de zhong mo ji pa nang yi ren ge san de kong zhong xie dong zhong mo ji ren du ren ge de na san de yong mo ji re sing ge to de nga ro jun du zhen ba to xie yin si nga ro ge nga ro jin zhe yin da de ju me xie li xin yin de na xie yin yo de na san de de le si ju tu na long ha ge xia wang yin ba tang jie rong hu ju gong zhe se ken chao pe zang ge pe mas de